Alung ve min kalaba keimah ka min cu Tial Tling ka si. Hi ka Facebook page cu Laikhal tiah kaa tuah i Laikhal page in lunglawm tein kan don hna. Tutan i ka chim dingmi cu Palewa kong si lai. Hi Palewa kong he pehtlai in update ka rak tuah lai. Naitan ah Palewa le AA karlak ah cangmi thil ka chimmi um kha kong he pehtlai in Palewa kong na thei e ka thei e timi a um. Cu ruangah Palewa kong kha update ka rak tuah lai. A pahnihnak ah Chaklei Laitlang myopain Chin pawl nih thlanglei Laitlang a simi Palewa kong kha a tam deuh nih kan thei lo. Cu ruangah siaherhnak he Palewa kong hi update tuah ka duh i tutan i update ka tuah dingmi Palewa kong hi a tam ngaingai. Tlap 80 le tlap riat a si. Cucaah keimah zong nih ka zah dih lo caah tutan cu computer kaa zoh lai, vidang ka tuah bal lomi pungsan in ka rak tuah lai i tutan i Palewa kong update ka tuah dingmi hi a tling ngaingai. Hika hin kan hmuhmi computer he kaa zoh lai. Hika hin Chin Pyine Mindat Khayan Palewa Myo ni data science a chetlet ti kha si. Tlap 80 le tlap riat chungah a biapi tiah ka ruahmi pawl kha ka lak lai, ka chim lai. Sau deuh ka chim si le tling deuh lai, tawi deuh ka si le ka chim si le tling deuh lai lo. Hika hin catlap lambar biapi tiah ka ruahmi pawl kha ka vun ṭial i mah kha ka chim lai. I Palewa kong ka chim lai tikin Palewa hi ramri a si caah kan mitthlam ah cuang seh ti ka duhmi cu Laitlang i Mizoram he ramri khua a sami Laitlang Mizoram ramri a ummi khua pawl i an khuasak ning khin kan mitthlam ah cuang seh law mah ahcun a kan bawmh bik lai ti ka zumh. Mizoram ramri khuasami pawl an khuasak ning, an ṭhutdir, an thil hrukfet eih le an biachim, an holhrel, an eidin ning khi zei bantuk dah si timi kan mitthlam ah a cuan khawh a si cun Palewa khi ramri taktak a si ca zei zei bantuk in dah an cawlcangh lai ti kha kan mitthlam ah khan a vun cuang kho ngai lai ti kha ka vun ruat. I hihi ka chim hnga dingmi ka vun khawmhsuat pah hin hla kan vun ngai pah hna lai i Lai hla zong si lo, Kawl hla pi si, hlan lio hla si. Lunglen bia zong si lo, ka chim dingmi he zong aa pehtlai lo nain ka chim dingmi khi upa deuh lawng nih an ngaih ko lai caah khan tutan i ka vun play dingmi khi upa hla pi si, hlan lio hla. Kainza hla kha si. Pressure tam tuk lai caah khan a hlankan tein energy relax vun i tuah ta hna selaw ka chim dingmi ka vun khawmsuat pah lai. ရောင်စုံမီများကြမှာဂီတလေးတီလို့ကဝေဒနာတစ်ချင်းလေးများတီပွဲနေတာဒီ stage show လေးရှိမှရွှေရောင်မင်းသမီးလေးပေါ်မှာသေချာစိုက်ကြည့်လို့အားပေးနေတော့သူ့ကိုကိုတွေ့လာကိုဆိုတော့တချင်းဆုံးမသူလေးလက်ခုပ်တီးကကိုပြန်ပြုံးပြတော့ကောင်းမုန်းနေရှာကိုကွယ်မင်းလာလိုက်တာမြင်မြင်ချင်းချင်းမိကဒီ stage show လေးပြီးဆုံးသွားမှာကိုဆိုရင်ပြီးပေါ့ကွာတချင်းလေးတွေတီးလို့ကိုမောစင်မှာအပြုံးကလေးတွေအားပေးလို့ဖြစ်လာအသေးတနေရာဝင်လာပြီးသူပဲချိန်ကများဆိုမိုးသွားမသိနိုင်ဒီတစ်ခါဒီလိုမြဲတမ်းပဲအားပေးခဲ့ရင်ကိုရင်တွေတိတ်တိတ်ပြောမှာတချင်းတွေကိုခင်တွေ့တတ်သလိုတချင်းရှင်ကိုကျင်နာလဲပါ Okay, kha siseh law si cun hmaisabik ah kan zoh dingmi cu si cun Palewa hi zeitindah an auh, zeitindah aa thawk timi kha vun chim lai. Palewa myo hi zeitik in dah Palewa myo tiah an auh ti cun Chin Yawanci Thanna nih 1960 September ni 12 ah a ming cengya sa a hmat sise hnih ningin Chinwood Data Tai i kuttlaih a simi upade samian hna 111 ningin Palewa Myo tiah an auh. Cucu 1960 kum ah khan Palewa Myo tiah an auhnak a si. A tang zawn te khi cu ka vun rel la a hnoksak i Mihi hlan deuh ah hin zei ruangah dah Paletwa hi Chin Data ṭain ah a luh lo timi zong kha naite zong ah khan ka vun chim chih cang. Cu ruangah Laitlang cu 1806 ah Mirang nih a tuk i a pen tikah chaklei Laitlang 1806 ah a tuk i a pen a si nain thlanglei Laitlang Paletwa kha a pen kho rih lo. Cu ruangah Paletwa tuk dingah Mirang pawl nih titanh sisinyi an tuah i cucu Yakhain Kai Hmiang Deta timi aa thawknak zong kha si. 1905 ceuceu ah Laitlang chaklei a ting dih hnu kum kua kum hra hnu ceuceu ah titanh sisinyi an lut i 1905 ceuceu ah Paletwa a ting caah Paletwa kha Chinwood Data ṭain a luh lonak si timi zong kha kan pa Lian Hmung Sakhong zong nih chim, keimah zong nih ka chimmi um. Cu ruangah mah kha Paletwa kong he pehtlai in kha si lai i Paletwa myu hi Laitlang i thlanglei bik a ken bik ah a va ummi Mindat Khayan ah a ummi a si. Paletwa ah hin myu pahnih a um i cucu Sami le Paletwa a si. Mi myu pahnih areas tu i an mai hi Paletwa khi panga le point 88 stu yan mai a si. Sami khi meng hnih le point 11 stu yan mai a si. A pahnih fonh ah khin meng sarih le point 99.9 stu yan area mai a si. A zapi Paletwa he Sami he khuate zapi fonh ahcun Meng 3127.4 meng a si. Hi Paletwa myu hi nichuah lei ahcun Kanpetlet le Matupi he khin a va i pehtlai. Thlanglei ahcun Yakhain ram Ceuro le Myo-u le Minpia he khin a va i totmi si. A hnulei ah ti le Bangladesh ram kha va si. Cu lawng si lo Yakhain ram i Buti tawng he zong khin a va i pehtonhmi khi si. Cu ruangah India he Bangla he Yakhain ram he Chin ram he Kawlram he khin a va tonh dihmi si. Kan hnulei pi rambuai ka zong khan ka suaimi ka hin Sami Paletwa ka vialte hi Yakhain cu dih hnu ah Bangladesh, India, Chinram, Kawlram, Chinram, Kawlram, Yakhain ram, Bangladesh, India khiti khin ramri a ummi si. Kha vial kha va siseh law khan tong i Paletwa tiva Paletwa tiva hi Kalatan tiah auh si i mihi Kalatan hi Chinram Laitlang ahcun ti lam kan i ngeihmi pakhat te lawnglawng a si. Timbaw a lut chuak khomi ti lam kan i ngeihmi pakhat te lawnglawng cu Kalatan hi a si. Mi Kalatan i tiva simanking he pehtlai in Sittwe in Calcutta in Aizawl tiang a phan khomi International Seaport Project pawl an tuah an limnak kong zong naite ka chimmi um. Cu ruangah mihi Kalatan va hi international timbaw aa chok kho dingmi simanking project an rak tuah cangmi um. Cu ruang hihi Kalatan hi Laimi Chinram caah cun ti lam kan i ngeihmi pakhat te simi Kalewa Palewa i Kalatan mit hi. Ma cucu Kalatan mit cu zei he dah aa tongmi a si ti cun ma cucu Kalatan cu Lemit zong ah khan a va lut. Mihchawng, Kawlechawng, Sinlechawng, Michawng, Palechawng, Suchawng vialte kha a va fonhmi kha Kalatan a si. Cu lawng loin Chinram i khualipi bik a simi Hakha i a hnulei Timit in aa thawk i cucu Timit cu a va kal i Bawinu macun Ṭio he a va fonh i India ram ah a va lut i tipi ma cucu Timit in a va thawkmi tipi zong kha a va fonhmi Kalatan kha si. Hi hika zawn te ah hin Timit khi a vun kal i Ṭio he aa fonh hlan ah tipi tiah auh si lo. Hi zawn hi a thei lomi an um. Ṭio he aa fonh hnu lawnglawng ah tipi si. Ma cucu Timit in a va thawkmi tipi zong kha a va lutmi Kalatan kha si. Mihi Palewa hi mihi Kalatan hi a va sau ngaimi Yakhan ram khin Kicheu te hna khin a va vel i meng 300 le meng 80 tiang Palewa vialte khi a va velmi. tiva kha si. A tampi ka chim ahcun a meng tuk kha a rau tuk lai. Cu lawng loin mihi Paletwa khin tlang zum pipi tlang phiar pipi kha an um i Laitlang i tlang dawh tlang Sangkimu tlang te hna zong kha a va ummi si. Ceupadawng hei ti te hna Ceupadawng hrawng khuate a hnia te tah Ceupadawng cu theih bal ko lai Ceupan ṭawng timi Ceupadawng te hna a phu ṭawng timi hoi na hei cu pe 3773 a sang. Amah ṭawng hi 4296 a sang hei ti. Ka ṭawng timi Ṭhinlin ṭawng hi 3096 a sangmi tlang a um i tlang zum pipi um pinah rawn ah khin rawn pipi zong kha a tampi mi Palewa khua kha si. Cun a biapi deuhmi tu kha update ka rak tuah lai i Tabawa be an Titṭaw Titṭaw zong a chah taktak mi Laitlang bantuk a ro chaklei Laitlang bantuk rocar mi si lo Titṭaw chah taktak mi um mi si. I kha ka chim cun rau tuk lai. Lu ui le Ingchian okay. Lu ui tu kha le minung zeizat timi tu kha kan vun zoh lai. Hika hin Palewa i a ummi lu ui ah khin Palewa i ummi lu ui khi 88500 fai in si ma ahcun Chin kha 88500 fai in si Kawl khi za zakhat fai zahnih luklak lawng si ma ahcun Yakhain khi 18,000 leng an um. 18,200 leng an um. Mah tluk cun Palewa khin Yakhain an tam i mah vel kha vun si lo. Mah cun Palewa khin Ingche khi 1600 um i Ingthawngsu khi 1709 um i Yetkuat pali um. Cun Sami ah khin Ingche khi 738 um i Ingthawngsu khi 738 an si. Yetkuat pathum um i a zapi Yetkuat pasarih um. Cezua Osu khi 95 um i Cezua khi a zapi 388 um. Ciama tu pawl ka chim ahcun a rau tuk lai. Mah vial kha si selaw na ngaichan i ṭhaingtu ramdang mi khi zeizat dah um ti ahcun hika hin Bangladesh khi zaleng an um. India khi 40 fai e Ayamachi khi panga an tlawm te. Cu dih nu 23 kha khuai mi pe pan khut hi cu mi pe pan khut kan vun zoh ta hna lai. Okay, mei cu kan vun lanh tak lai. Sipuayi line cawng 25, sipuayi line cawng kan vun zoh ṭhan rih hna lai. A chetlet pawl kha na thei ka thei lo timi um lawng si loin theih biapi ve mi thil pakhat an si caah hi Paletwa hin a biapi a chuakmi cu hnan me pe ka mong cin a chuak taktak mi papat sasat in a chuak mi si cun sipuayi line cawng hi an tuah bik mi sipuayi line hi Leia me eka hi a tam ngai. Me eka cun uyin a pawl ka chim ahcun a tam tuk lai. I a biapi deuh mi tu ka vun thim ṭhan deuh lai i chim ding hi a tam tuk laklawh ca khin miu ne phunphiu yi ingthong ingthong sehmuh hi ka vun chim lai 34. Mah dih hnuah a donghnak ah biapi bikmi ka vun chim ṭhan lai. Mah hin Ingdun sehmuh lo ngan khi zeidah um ti sehcheuh khi tilṭhitnak khi pakul um, paṭhing lo ngan khi pahnih um, pabe lo ngan khi pakhat um i hala timi sunset khi 68 um, a zapi 91 a um. Cun Tittu khi zeitluk in dah a tam ti cun khuhse ya ṭhawng tawng ting eka khi ting khat le thong 20 le thong hnih le zanga le 70 le pathum le point 40 le point riat tiang titṭaw seh khin khi um khi tluk tiang khin titṭaw zong ah a chah a ngan mi si. Cu dih hnu ah zeidah kun chim rih lai? Miu nem hmiu hmiu yi pawl cu um ko seh law. Thum li suan in lungua um lo. Hlei hlei pawl kan vun zoh hna lai maw? Hlei a biapi tukmi hlei min ah hin zeidah hlei ka si ti cun hlei le siang kan zoh hna lai za seh. Hlei min ah khin pe za le pe 80 a saumi hlei khi zeizat dah um ti cun pe za le pe 200 le pe 30 a saumi a vang pe nga khi a um. Cu dih hnuah pe za le pe 90 a saumi a vang pe nga a um. Cu dih hnuah an min pawl ka vun chim lai mu. Yung le chawng timi pe 200 le pe 30 a sau i pe nga a kau. Cun mi chawng timi khi pe 300 a sau i pe 24 a kau mi si. A kha pawl ka chim cu tam tuk lai. Motorka a kal khomi hlei lawng ka chim lai. Motorka a kal khomi hlei cu mi chawng khi pe 300 a sau pe 24 a kaumi motorka kal khomi cun auh auh te mawah timi khi pe 300 a sau pe 24 a saumi motor lam Buaili khi pe 400 a sau pe 24 a kaumi motor lam cu di hnu ah Mi chawng timi khi pe 400 le pe 40 a sau i pe 12 a kaumi motor lam hlei. Palet chawng ku timi khi pe 200 a sau pe 12 a kaumi motor hlei. Sami chawng timi khi pe 400 le pe 40 a sau i pe 12 a vang a kaumi motor hlei. Nama datara timi khi pe 300 le pe 80 a sau i pe 24 a kaumi motor hlei. A tam tuk hi kan hlei hi tam tuk ka chim ahcun a dong lai lo mah vial kha va si rih seh. Cu dih hnu ahcun hlei suan in tara cun thau tuk lai ca khan kha bantuk kha cun na zumh lo si ahcun pumpak in messenger ah kuat khawh ka si. Hotel motor khi Palewa inn hotel motor khan paruk paruk um. Cu dih hnu ah Tamawi ah li nga kan kal hna lai. Li nga khin company company ti ahcun Palewa chung i an tuahmi pawl Kaltawng timi Yilan Tara Asaung ti Palewa chung ummi Kimu Tawngmin Satu That Line timi Khumi Raji ni ti Sumu Nai ni ti a tam tuk Sui Kalatan hiti Shalom hiti Tamkhu Lamatan Kanpi sung Yatana Sai a tam tuk hi pawl kan chim dih ah khan cun a tam tuk lai ma khakha company fa tete min ngeimi cun ze ze hi li sarih ah kan vun zoh hna lai maw? A zum lomi le a hlei in theih duhmi num cun pumpak in messenger kuat khawh a si. Ka hin zeidah um ti cun sign hi stu sign, suai sign pali um, hlasi phisi sign pali um, form sign 10 um, sau sign pasarih um, se sign 11 um, sato sign 10 um, lephei sign 18, kungma sign pasarih khati khan um kha pawl kha zapi 117 cun Sipin taya kha cu a rau tuk lai cu dih hnu lo ngai. Lantra likua. Concrete lantra hi cu a tam tuk sorry si. Okay siang ka zoh hna lai ruk thum. Ruk thum ah kan kal hna lai. A tam tuk zei set dah ka chim lai timi kha sianginn hi a tampi alaka khuai hei ti bantuk amaka ti khan um i amaka luncawng lawng kan zoh lai. Amaka luncawng lawng ah hin Palewa ah 28 um i Sami ah pakhat um i a zapi 29 a si i siangngakchia pawl kha ka chim lai lo. Cu dih hnu ahcun amaka cawng khi a zapi ah khin 386 a um. Cucu vial cu si. Mah dih hnu ahcun mula cu cawng hmanh ah khin a zapi ah khin a tam tuk rih. Mula cu cawng pawng ah cun Ok, ala ka amah ka cawng. Ah, sianginn hi a tam tuk i mah zong hi kan vun lanh tak dih lai i a relrel ding ahcun a tam tuk ca khan mah vial kha siseh law a donghnak bik ah bungci cawng timi pakhat a um. Amah ka cawng hi paruk ah ka vun zoh ta ṭhan rih lai maw? Ruk thum paruk ah chikkhat te. Ruk thum paruk ah hin zeidah um ti cun Sianginn hi 57 um maw? Ni siangngakchia zat khi cu bungdaw ci cawng um. Ma cucu bungdaw ci cawng pakhat um. Okay, si ahcun mah vial kha siselaw hi pin ah ka rel ah khan cu a tam tuk caah khan a tlangpi information kha a um ko. Kan theih ko atu cu a chungah kan lut hna lai. I atu ka chim bantuk in Yakhain kha thong 18 ka ti ma. Cu ruangah anmah miukhan he zong kan i tong, anmah miukhan zong nih kan in leng lai bia kan i ruah lai an ka timi um. I anmah pumpak nih khan zeitindah an chim ti cun kanmah pumpak kha kan lang in kan chim ngam lo. Zei ruangah ti cun khika lei ah kan chung le ca ṭihnung an ti. Cu ruang anmah lei zong nih tadin tampi Pek an ka duh, an ka pek te lai, tu tiang cu an ka pe rih lo. Ka chim duhmi cu Paletwa khua chungah khin an i cawh dih. Asinatein minung tampi nih Yakhain ah ma na kal lai Chin ah ti ahcun Chin ah an ti dih ko lai. Zei ruangah dah Paletwa khua chungah Yakhain holh te hna zong a um i khat khan um ti cun ramri a si. A chungah Yakhain pawl dawr tuahmi le thil tuahmi le a lut chuakmi an tampi ruangah a si. Khakha pawl zong kha kan mitthlam ah suai chih khawh kha biapi ngai. Cu ruangah anmah hi holh le ca a ngei vemi an si. Cun a hlei in Khrihfa deuhdeuh kha a piahtana mi an si lo. Bodah a si deuhmi le cun Yakhain ha Yakhain ram zongah khan a va um vemi kha an um caah kha ruangah khan tlawmpal te a buaimi kha a um. Cu ruangah tutan ah a hlei in thazaang pek kan duhmi hna cu Palewa kong he pehtlai in tampi kan zoh cio ding, kan tuak cio ding si. Anmah khi sual phawt ding si loin ramri a si ruangah miphun dang nih tampi influence an tuah khawh ve hna. Sihmanhsehlaw atu hin Chin man aa thim le Yakhain ti usih law minung tampi nih Chin an dir ṭhan ko. Hi Paletwa kong he pehtlai in tutan ah ka chimmi chungah khan a tlamtling lomi um ahcun comment in chap le bawmh khawh ka si. I ka chim duh bikmi tu cu Paletwa hi an tlonlen ning khi ramri a si caah Yakhain zong tampi nih cawh, miphun dang tampi nih cawh. Cu ruangah cun an hmunhma le an vawlei nih a ngeih ve ruangah a tampi cu Yakhain holh le nunphung bantuk zong an um ko lai cun Bodah biaknak zong an um ruangah kha bantuk ruang khan thil tampi cang khomi si. A biapi i kan ruah dingmi tu cu Chin minung si ma naa thim lai, Yakhain minung si dah naa thim lai tiah a caan khi va phan selaw va ti hna selaw Chin ka si ko, Chin ah ka dir lai a timi an tampi lai. Cu ruangah tutan ah ka chim duhmi tu cu anmah khi sual va phawt le a pit va ṭinnak in an konglam khi kanmah i siternak in theihthiam piak le zeitindah kan dirkamh khawh cio hna lai timi tu kha i timh hna si ti kha ka duhmi si. AA he zong khin yanṭaih phun in tonh phun in ka chimmi si hrimhrim lo. Kha bantuk a theithiam lomi ca khan cun va um ko seh. Kha bantuk a theithiam lomi nih khan cun an theithiam hlei lai lo. Cu ruangah biapi bik ah ka ruahmi cu Paletwa cu kan minung an si. A biapi bikmi Laimi taktak Chinram Chinmi an si caah khan an konglam kha kan theih ve. Hika lei khin Paletwa pawl zong nan konglam kan ruat ko ti kha vun chim ka duh. Cun ဒီနေရာမှာ ကျွန်တော် အနည်းငယ်ပြောချင်တယ်။ အခု Paletwa မှာ ဖြစ်ပျက်နေတဲ့အကြောင်းအရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ MDF မရာ လမ်းပြုတ်နေတဲ့ MDF မရာ အယူထနေတဲ့ MDF လူစုမရာတချို့ကူဒီကနေ ကျွန်တော် အနည်းငယ်ပြောချင်တယ်။ ကျွန်တော်ထပ်ပြောမယ်။ ကောင်းနေတဲ့မရာတွေ ကောင်းနေတဲ့ MDF မရာတွေကို ဆိုလိုတာမဟုတ်ဘူး။ လူစုလူမိုက်လမ်းပြုတ်နေတဲ့ MDF မရာတွေအတွက် ကျွန်တော် အနည်းငယ်ပြောချင်တယ်။ မင်းတို့လုပ်ရက်တွေက ရက်တက်ကရက်ပါလို့ ဒီကနေ ကျွန်တော်ပြောချင်တယ်။ ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ မင်းတို့လုပ်ရက်က ဘာနဲ့တူတယ်လဲဆိုရင် ကိုယ့်လက်ဦးကိုကိုကိုတိုင် ဓားနဲ့ထုတာနဲ့အတူတူပဲ။ ဘယ်သူမှနာတာမဟုတ်ဘူး။ ရခိုင်လည်းမနာဘူး။ မင်းတို့ချင်းပဲနာပါတယ်လို့ ဒီကနေအတိပြန်လည်ပြီးတော့ပေးချင်တယ်။ မင်းတို့ကဒီလောက်ထိတုံးနေတာ ကိုယ့်လူမျိုးကိုတခြားလူမျိုးနဲ့ပေါင်းပြီးတော့နှိပ်စက်နေတာ မင်းတို့လောက်အားတာမင်းတို့ပဲရှိပါတယ်လို့ ကျွန်တော်ဒီကနေအတိပေးချင်တယ်။ အခုအချိန်မှာ တိုင်းပြည်လုံးက တိုင်းရင်းသားအားလုံး ပြည်သူအားလုံးက စစ်အာဏာရှင်စနစ်ကို တိုက်ဖျက်ပြီးတော့ ချေမှုန်းတဲ့အခါမှာ မင်းတို့က ပြည်သူလူထုကို ညှဉ်းပန်းနှိပ်စက်နေတဲ့ စစ်အာဏာရှင်ရဲ့လုပ်ရပ်တွေကို အတုယူပြီးတော့ ကိုယ့်ပြည်သူလူထုကို ညှဉ်းပန်းနှိပ်စက်တာ မင်းတို့လောက်အားတာ မင်းတို့ပဲရှိတယ်။ ငါတုံးတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့် မင်းတို့လုပ်ရပ်တွေ ရပ်တန်းကရပ်ပါ။ ဒါမျိုးက မကောင်းပါဘူး။ ရခိုင်တွေက မင်းတို့ထက်တော်လို့ မင်းတို့ထက်သာလို့ မင်းတို့ကို သွေးဆောင်ဖျားယောင်နိုင်တာ ကိုယ့်လူမျိုးကို ညှဉ်းပန်းနှိပ်စက်နိုင်တဲ့အထိ ဖျားယောင်သွေးဆောင်နိုင်တာ ရခိုင်တွေက မင်းတို့ထက်တော်လို့ မင်းတို့နှိပ်စက်နေတဲ့ ကိုယ့်ပြည်သူလူထုက ကို ပြည်သူလူထုကို ညှဉ်းပန်းနှိပ်စက်တာ ကိုပဲနာတာ အဲ့ဒါကိုတော့မှမသိတာ တုံးချက်က ကျွန်တော်ဘယ်လိုတော့ရှင်းပြပြီးတော့ပြောလို့ပြောရမှန်းတော့မသိဘူး မင်းတို့အချက်ကတုံးချက်က အဲ့ဒါကြောင့်မင်းတို့က ကျွန်တော်ရိုင်းရင်လည်းရိုင်းမိရင်လည်းကျွန်တော်လည်းမတတ်နိုင်ဘူး မင်းတို့လုပ်ရပ်တွေကချင်းသမိုင်းကိုဦးမေးတောက်နေတာ အဲ့ဒါကိုမှတ်ထား ဒါမျိုးမကောင်းဘူး ကိုလူမျိုးကိုများညှဉ်းပန်းနှိပ်စက်ပြီးတော့အကြမ်းဖက်နေတယ် ဒီချိန်မှာဘယ်လောက်ရှက်ဖို့ကောင်းလဲ လူတကာလူတိုင်းတတိုင်းပြည်လုံးစစ်အာဏာရှင်စနစ်ကိုတော်လှန်နေတဲ့အချိန်မှာကိုလူမျိုးကိုများညှဉ်းပန်းနှိပ်စက်တာဘယ်လောက်ထိတုံးလို့ရှက်ဖို့ကောင်းလိုက်တာ လမ်းပြုတ်နေတဲ့ရခိုင်တချို့ကိုလည်းကျွန်တော်ပြောချင်တယ် ကျွန်တော်ထပ်ပြောမယ် လမ်းပြုတ်နေတဲ့ရခိုင်တချို့ပလဲဝမှာတောင်းကျမ်းပြီးတော့လမ်းပြုတ်နေတဲ့ရခိုင်တချို့ကိုကျွန်တော်ဆိုလိုတာနော် ကောင်းနေတဲ့ရခိုင်ကိုပြောတာမဟုတ်ဘူး MDF မရာလူစုနဲ့ပေါင်းတင်ပြီးတော့ပလဲဝမှာတောင်းကျမ်းနေတဲ့ရခိုင်တချို့ကိုကျွန်တော်ပြောမယ် မင်းတို့လုပ်ရပ်တွေကိုလည်းရက်တက်ကရက်ပါ မင်းတို့လုပ်ရပ်တွေကိုလည်းမင်းတို့ခေါင်းဆောင်တွေတိနေလုံးဝလက်ခံမှာမဟုတ်ဘူး မင်းတို့ကိုလည်းအရေးယူယူအောင်မှာဒါမျိုးကမကောင်းပါဘူး တိုင်းရင်းသားချင်းချင်းမှလည်းမကောင်းဘူး ပြည်သူလူထုချင်းချင်းမှလည်းလောက်တိလောက်ထိုက်တဲ့အရာမဟုတ်ဘူး ဒါမျိုးကအောက်တန်းစားလူတွေရဲ့လောက်ရက်တွေပါ ရက်တက်ကရက်ပေးပါ ဒါမျိုးတွေမကောင်းဘူး ရခိုင်နဲ့ချင်းတမိုင်းမှာဘယ်တော့မှရငူးတွေလည်းမရှိဘူး အငင်းဖွားလည်းမရှိဘူး တဟစာတဖြစ်အောင်နေပါ တဟတဟစာတဆိုတာညီညီညာညီညီငွတ်ငွတ်ဖြစ်နိုင်အောင်နေပါ ပလဲဝပြည်သူတွေလည်းရခိုင်ပြည်မှာနေတယ်လို့ရခိုင်ပြည်သူတွေလည်းပလဲဝမှာနေတဲ့လူအများကြီးပဲ အဲ့ဒါကြောင့်သူနဲ့တူတယောက်နဲ့တယောက်ဒါဟအစာတဖြစ်အောင်နေကြပါ တယောက်နဲ့တယောက်ကူကူတိုင်းလူပုတ်ကူကူမကျင်နဲ့တင်တမျိုးဒါမျိုးအာတရွာလုံးတောင်းကျမ်းတာတွေဒါမျိုးကလုံးဝရန်ဆိုင်ပါတယ်မကောင်းပါဘူး ရာဇဝင်မှာလည်းအာထင်ကြံတော့မယ့်အရာတွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါမျိုးမကောင်းပါဘူး မင်းတို့ခေါင်းဆောင်တွေကလည်းလုံးဝတိရင်ခွင့်လွှတ်မှာမဟုတ်ဘူး ကြိုက်မှာမဟုတ်ဘူး ဘယ်သူကမှဒါမျိုးမကြိုက်ပါဘူး ဥပမာပြောလိုက်ရင်ဥပမာလေးနဲ့ကျွန်တော်ပြောမယ်အာ CDF မရာတွေက MDF မရာတချို့ကအယူထပြီးတော့မင်းတို့နဲ့ပေါင်းပြီးတော့မင်းတို့ရခိုင်တွေကိုဒီလိုမျိုးနှိပ်စက်ရင်လည်းမင်းတို့ရခိုင်ပြည်သူလူထုခေါင်းဆောင်တွေကလည်းဒီလိုမျိုးလက်ခံမှာကြိုက်မှာမဟုတ်ဘူးဆိုတာကိုလည်းတွေးပေးကြပါ ဒါမျိုးလုပ်ရက်တွေကိုရက်တန့်ကရက်ပေးပါလို့ကျွန်တော်ဒီကနဲ့တောင်းပန်ရင်းနဲ့အတိပေးချင်ပါတယ် ဒီလိုမျိုးလုပ်ရက်တွေကစစ်အာဏာရှင်စနစ်အာဏာယူတွေကပဲလောက်ပါတယ် ဒီလိုမျိုးက terrorist လို့ခေါ်တယ်အကြမ်းဖက်လို့ခေါ်တယ်မကောင်းပါဘူးလို့သတင်းဆိုတာအားလုံးကြားပါတယ် ဒီခက်ကြီးမှာကဘာကြီးကကျင်းပါတယ်အားလုံးအာလောက်ရက်တွေကိုအကုန်လုံးနေ့စဉ်နေ့မြသတင်းကြားပါတယ် အဲ့ဒါကြောင့်ဒါမျိုးတွေကိုအာရက်တန့်ကရက်ပေးကြပါလို့အာတောင်းပန်ချင်ပါတယ်နော် ဒီလောက်ပါပဲ Okay ma vel kha ka chim duh mi siseh law tunai i Laiholh i Palewa kong he pehtlai in ka chimmi vialte chung zong ah khan tlamtling lomi cu um men lai nain a biapi i ka chim duhmi tu cu information kha update tuah ka duhmi si. Cu ruangah a hlei in Palewa cu Chinpi Chinram a si. A minung pawl zong tampi anmah miukhan minung he zong kan i tong. Anmah zong nih kan in ton ṭhan rih lai te zong an ka timi um. I tutan tu cu anmah nih chimter si loin keimah hrimhrim nih Palewa le AA kong ah ka chimmi ah na thei thei lo timi a um ruangah le cun a hlei in chaklei Laitlang pawl nih thlanglei Palewa kong kha kan theih lo ca update ka tuahmi si. Kaa lawm. Thank you for watching. A dongh tiang na zoh ca kaa lawm. See you guys next time. See you next video. Next video ah kan i tong ṭhan te hna lai. Thank you for watching.